bil fulus li kulli syai'in mulus. Nah, gitu. Dhâddhi kalabân pèssè mulus kabbhi. Ya, gitu. Termasuk pèlèyan jâghi' bupati, mon bânnya' pèssè mulus, insyaallah, ya. Mon tadâ' pèssè, ta' bisa. Èngghi kancana kaulâ èbâlâi sèttong lora è Bârbâringin, orèng kènto mon nyalona, kènto memang perlu kredibilitas. Sih, pas elektabilitas, maksudnya sowarana cè' tèngghi. Nomer tello', isi tas. Paling isi tas banyak. Ya, sèn-sèn rèya la. Isi tas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama syifah wa wa'ada alaihi, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, syafi'il ummah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bismillah, masyaallah, la yasuqul khair illallah. Bismillah, masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masyaallah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, sè fakir amolja'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para seppo, tokoh masyarakat, khususnya keluarga besar dari Pondok Pesantren Miftahul Ulum Tumpeng, sè èseppowè kalabân Al Ustadz Lora Ali Bakir Mustofi, sareng sadhâjâ rombongan, Lora Mukit, Lora Zain, juga dek beliaunya Al-Mukarram Kiai Haji Nur Muhammad Yasin, dan tak lupa juga dek Sohibul Hajah, keluarga besar dek almarhum Mama Fullah, Bapak Mukhlas Nidin, para ajunan, kaum undangan, kaum muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, tor ajunan sadhâjâ ta' bosan-bosan, tor jhughân wajib asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya è pagi atau siang hari samangkèn, kita sekalian dipertemukan di majlis yang mubarakah, èngghi ka'dinto selamatan kamantan dua, nyelamatè kamantan anyar antara Nanda Mukhlas S.Pd. dengan istrinya Siti Nuridiana Jadidah S.Pd. Padâ S.Pd.-na ka'dinto. Pas cè', Pak. S.Pd., S.Pd. Dhâddhi sami sarjana. Ka'dinto, selevel ampon. Sami-sami andi' ilmu. Kita doakan mereka berdua dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah, dhâddhi jhudhu bhâris dhunnya sampè' akhèrat, tor jhughân bânnya' pottrana sè solihin solihat. Amin ya rabbal. Salawat dan salam tetap dihaturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân ngarep syafaatèpon paghi' è arè kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para hadir, para rabu, ongghun manabi bâdâ acara walimah samangkèn, intinya adalah para ajunan sadhâjâ è para rabu pas èso'on du'ana, èso'on pojhina dâ' kamantan sè duwâ' ghâto. Pojhiyaghi kamantan duwâ' ghâto. Moghâ-moghâ alam keluarga èparèngè barokah. Kasokanna pon pojhiyaghi. Marè pojhiyaghi panjhennengngan pas èpakon adhâ'âr. Ghâto intina. Marè pakon adhâ'âr, molè. Marè engghun sakèto acara. Kecuali akad nikah, baru bâdâ khutbah nikah, termasuk jhughân mau'izah, ghâto kaangghuy bekal dâ' kamantan sè duwâ'. Masa mangkèn kan marè akad. Bilâ sè akad? Bulân April tangghâl 19. 10 bulân Sabbal. Wah, jhâ' sakènga padi ampon marè èrao, sala. Marè ponapa nyamana kèsa? Pertama marè èranggâlâ, ghâto. Mon parlo marè ètamen, bâdâ buwâna pon. Ampon abit kan. Tapè almarhum Abuya Mukhtar Bustomi, bâdâ ko' ajâm ya dân kocèng. Ta' èobu, bhunten. Langsung èsalbâk. Ya, ghâto. Ya, alhamdulillah, ampon. Sè moghâ-moghâ ampon bâdâ ollèna. Amin, Allahumma. Dhâddhi, samangkèn ghâto ongghun acarana ka'dinto. Rabu, du'aaghi kamantan, adhâ'âr molè. Can neng compo' nyanglè. Marè kennyang, molè. Engko' kennyang sadhâjâ, panjheng jhâ' tangghulâ lèbât, langsung ètanèngè, men bu dâpor ghellâ'. Lèbât tanèngè dho'or. Onèng bâlâ mon jhâ' bâdâ satèna ghellâ'. Èngghi. Èngghi, kan tang kaulâ ta' nyoba kan, ghellâ'. Pangala' tarèk, ampon jatoè terros. Pèkkèr, "Boh, engko' padâ kèya dâ' èbber." Tapè dâ' emma polè, mon jhâ' laèn ka'dinto. Laèn. Mèngghi kan laèn, panjhennengngan ka'dinto kan sora bhunga dâ'en, tang kaulâ modiyân. Dhâddhi dhâggi' modiyân ghi' dâ'er. Pon, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sakonè' bisaos. Orèng anikah ka'dinto tamaso' ibâdâ dâ' Allah. Ma' bisa èpakon. Bâ' èpakon resmi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Fankihu ma thaba lakum, ma thaba lakum minan nisa." Akabin bân rèng lakè' dâ' parkara sè dhâddhi bhâghus ka bâ'na, yakni dhâri rèng binè'. Dhâddhi pokon mèlè. Dhâddhi orèng anikah ka'dinto parènta dâri Ghustè Allah èpakon mèlè. Boh, ma' bu mèlè èngghi, jhâ' bân-sarombân. Jhâ' panjhennengngan mèlè sapè ka pasar mèlè, ko. Mèlè embi' ka pasar mèlè kan èngghi. Ta' bân-sarombân embi' langsung pongghâ ka pèkep. Boh, mèlè ghâllu, nyongngo' ghâllu. Bhâdhân dâ' remma. Nah, kan sakènto. Ècongngo', lempo rèya. Nah, kan sakènto èpèlè. Kapan règhâna larang, boh, mangkat. Apa cocok? Lah, pèlèyan ka'dinto, orèng mon mèlè jhudhu, dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ empa'. Nah, nyèrèng èyatorè para ajunan sè ghi' ngaghungè pottra-pottrè sè ghi' ngodâ, kèto mon nyarè jhudhu, ta' lakè' ta' binè', kèto empa'. Tunkahul mar'atu pertama lidiniha. Èkabin rèng binè' rèya kèng karna aghâmana. Aghâma. Jelas aghâma Islam. Èngghi jelas. Indonesia banyak Islam. Tapè nèka kèto malolo. Tapè akhlakka jhughân. Dâ' remma ibâdâna. Ponapa polè pas napa, lulusan pesantren. Oh, ghâghâ ka'dinto. Ghâghâ. Sè èmaksod ka'dinto akhèrat, para rabu. Kan aghâma jadi titik berat kènto urusan akhèrat. Dhâddhi kènto kamantan duwâ' nanda Mukhlas sareng sè binè' Siti Nuridiana Jadida ka'dinto, bânnè ghun akomandan neng è dhunnya, tapè paghi' dâpa' akhèrat tamaso' akomandanna jhughân. Amin, Allahumma. Kan mèlèna kadhi kènto pèlèna. Sarè sè aghâmana kowat, sè ibâdâna kowat. Kènto akhlak sè mapan, kènto sarè. Mon parlo ca'èpon ghi' bhuru lulusan pesantren. Itu alhamdulillah. Kènto. Kènto nanda Mukhlas, alumni dari Miftahul Ulum. Sèttong. Jhâ' bi'-rabi, jhâ', sè ghulâ lapar mon kènto. Oh, iyâ, sè bâri' ngakan. Tèngghâl marèn pon ngakan, mangan bân kamantan. Nomor dua, wali nasabiha. Dhâddhi nomor dua sè dhâddhi pèlèyan kèng karna toronna. Ana'na sapa rèya? Sèngko' cenneng rèya. Pottrana ustad, oh, saè. Pottrana kèyaè, saè. Pottrana Pak Ji, insyaallah saè. Pottrana tokoh masyarakat, insyaallah saè. Pottrana orèng ahli ibadah, insyaallah saè. Apa nama ma' kèto jadi pilihan? Karena pepatah mengatakan, buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Ka'-bhungka'an mon abuwâ, buwâna ghâgghâr ta' kèra jhâu dâri bhungkana. Mon polana ghâghândhi ghâgghâr beccok, ta' bângki jhughân, kan? Tapè sè jelas ta' jhâu. Dhâddhi ana' ka'dinto ta' jhâu dâri rèng seppona. Kènto para rabu. Dhâddhi cè' pentingnga toron, kènto. Cè' pentingnga. Kèng samangkèn masalah toron nasab, kènto mangkèn bermasalah. Utamana para habaib. Rammè samangkèn. Ya Allah. Habib sampè' èco'-koca'è. Kan saka'dinto ongghuna. Orèng Indonesia bân orèng Timur Tengah termasuk Arab, kènto kan ta' samè. Mon orèng Indonesia standar. Èlongnga mancong ro saparo. Kan sakènto. Mon rèng Arab, koncè' loncongnga. Manabi Indonesia, jhârâng sè aberrisan. Rèng Arab aberrisan. Mon orèng Indonesia, jhârâng ajhubâ'ân. Mon rèng Arab, cè' jhubâ engko' iyâ. Biyasana. Itu para habaib. Kènto. Lha kènto jadi masalah samangkèn kènto. Bahwa marghâ ka'dinto bânnè toron Kanjeng Nabi. Mon jhâ' bhândhâ ghulâ neng-enneng marè. Malè ta' dhâddhi masalah. Ma' sakènto, mon jhât ko-ngako, ompama ko Habib, kita ta' resiko. Kan èngghi. Sèttong orèng ngako Habib, ya congo' mowana nga' rèng Arab ongghu. Engko' Habib. Dhâggu' panjhennengngan sadhâjâ parcajâ, ta' masalah. Èyorros è akhèrat paghi', bâbâ ma' parcajâ. Bâh, jhâ' ghulâ kassa ghun ngako Habib, ghulâ ghun parcajâ. Ta' masalah. Tapè mon jhât Habib ongghu, pas èca'-koca'è, dzurriyyah Kanjeng Nabi èca'-koca'è, napa ta' seddhi Kanjeng Nabi? Èsebbhut Al-Qur'an, "Qul la as'aluka ajra, bal mawaddata fil qurba." Kanjeng Nabi èpakon dhâbu, "Engko' è dâlem dakwah ta' ngala' ongkosan, ta' mènta bhâjârân. Tapè ghun tang kalowarga ajâ hormat, molja'aghi, cintai tang kalowarga. Kènto. Kan mèlana dzurriyyah Rasul, tang kalowarga sadhâjâ kodhu molja'aghi, hormat kepada beliau. Pas èngghi buru, pas jhât patowa ka Habib, pas jhâ' ca'-koca'è, èla salaè. Napa ta' duka Kanjeng Nabi? Jhâ' antara syafaat, kan sè ka'dinto. Lebih baik kita hati-hati, jhâ' ro'-noro'. Kènto. Ca'na ngako Habib, dhiyâ, ngako ta' masalah. Sè penting engko' rè pagghun ngormat. Ngormat ka sahabat, kalè bânnè Habib pagghun hormat. Jadi, pateng kula nyan sadhâjâ ketua harus saling menghormati. Kan èngghi, harus damai, ta' ollè mangkèn atokaran, mangkèn urusan kènto. Jadi, nomor dua, urusan nasab penting. Mulai jelas. Jhâ' ro'-moro' bâdâ neng lorong pèkol. Arèddhin kana' cocok pas pèkol. Ma, sapa jâ iku? Tako' teppa' ka no'sen. Kan bahaya, Pa'. Salome. Satu lobang, rame-rame. Kan rosak acara, Pa'. Polana cocok kapèkkèr, cokèr, cocok kapèkkèr. Kènto, polana cocok mèra, pèpèkol ka bungkona. Bâh, mangkèn ghâllu. Nèka toron dhi' ana' sè bhâghus. Harus toronnya toron sè bhâghus. Nomor dua. Nomor tello', wali jamaliha kèng kan raddhinna. Sabâ' nomor tello', karna orèng raddhin ta' samè. Napa can sè ngabâs? Ca'èpon panjhennengngan kèsa raddhin, ca'èpon tang kaulâ, biasa. Kan sakènto. Kèng insyaallah manabi ca'èpon kamantan, tèra jengketo, insyaallah yang tercantik di dunia. Kan sanèka ghi. Èngghi, entar kita ongghâ sampèyan. Bukan èngghi, kiri mon paè koca'è. Tapi pokon mèlè sè raddhin. Ca'èn kamantan, mènè ca'èpon tang kaulâ. Ca'èn kamantan raddhin. Ma' sakalè to, orèng kèta bhusennan polè. Bhusennan. Coba panjhennengngan andi' dâ' motor laju. Bâdâ dâ' motor anyar. Terro ta' terro sè anyar? Ah, kan bhusennan, kan? Andi' binè la kèro, bâdâ sè raddhin. Terro sè emma? Sè raddhin, la bhusennan. Tapè mon raddhin, insyaallah auranya akan tetap cantik. Jâ' ghâllu, selamanya ghâllu, nah. Bâdâ ka ayut-buyut, kènto manabi jhât ghi' ngodâ raddhin, laèn kènto. Kadhi Syarifah kèsa, è Kampong Arab, wo seppo, wo, ralombo raddhin, ya, satèya la kèro. Tapè pagghun raddhin, sakènto para rabu. Mangkana tidak jadi pilihan utama karena raddhin bhâkal aobâ. Qur'an adhâbu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi," kèsa sampon. Dhâddhi orèng sajjhân seppo bânnè sajjhân bhâghus, ta' ro-karowan kènto. Mon ghi' ngodâ, bu, masyaallah. Ma'rifat terrang, kopèng jelas, kènto. Tenaga kuat, ghighi lengkap, wo, kènto. Ghâllu dhing seppo. Mata bureng, kopèng kopok, ghighi merotol. Kan sakènto, sampè' bâdâ laguna kan? Burung kakak tua hinggap di jendela. Kan sakènto ghi' kènè'. Nenek sudah tua, giginya tinggal. Lah, panènè' lèbâr la. Mereka yut-buyut. La kèsa, jadi jangan jadi pilihan utama, akan berubah. Mon terro ta' obâ, jhâ' abinè rèng dhunnya, tapè abinè bidadari sowarghâ. Ah, ta' obâ, ampon. Mon è sowarghâ, mon è dhunnya obâ. Pas nomer empa', wali ghinaha kèng karna soghina. È sabâ' pilihan dhi-budhi, anapa? Soghi ka'dinto jhughân ta' jadi pilihan karna soghi ka'dinto bisa aobâ. Mangkèn soghi, lagghu' bisa mèskèn. Kan saka'dinto. Samangkèn mèskèn, lagghu' bisa soghi. Ta' èpangghi. Sè ghi' soghin orèng ta' mungkin adhâ'âr nasè' sabudhâk. Bâdâ kèto talam, nasè' satalam. Polana soghi jhâ' bi' satalam. Ta' kèra. Malan sajjhân soghi kadhâng ta' endâ' ka nasè'. Anapa ta' endâ' nasè' empèyan, Pa'? Kencing manis. Sakonè' ngakan. Bâ satè ta' ghellem. Anu, darah tinggi. Abbâ. Bânnè ka ngan oto', asam urat. Ta' bisa ghulâ. Abbâ. Patè, patè, patè. Cowok lambung. Ta' bisa. Abbâ. Pas ngakan apa rèya? Bân keropok. Kan repot dhâddhi. Lah, dhâddhi ta' jadi pilihan utama karena kekayaan akan berubah. Dhâddhi, mas sèttong, kèng karna aghâma, aghâmana. Kènto ètes pon ghi' buru. Kamantan bisa enjâ' ngajhi. Walhamdulillah, pangajiân ta' la ngalè ka ustad ghi' buru. Bâdâ laguna. Amin, Allahumma. Bisa la lulusan pesantren. Kènto, tang kaulâ ghi' bângal, Ibu. Arè ustad anèka mon satèya rè. Laèn pangajiânna. Pas nomer dua, ongghun bâdâ polè ta' ètes polè ghi' buru. Solat, ta? Solat bâjâna rakaat ghi' buru. Dâmma bhender jâ' solat. Molaè wudu, solat, ngajhi kan, to. Di nomer dua, kèng karna keturunan rèng bhâghus. Nomer tello', raddhinna. Kèng kèto jadi pilihan, pon. Bâjâ samangkèn kèto bisa èpalsu para rabu. È TikTok bâdâ orèng kennalan lewat medsos. Bhâsa mangkèn media sosial, kennalan. Yâ raddhin, èfilter gitu. Mowa sè bâk so'-kerso' tanyang. Èlong sè bâk pèpè' bisa mancung sakonè'. Waduh. Mata sè bâk sipit bisa mekar. Cè' filter gitu. Lho terro gitu. Pas kennalan medsos sampè' èlamar. Tinggal lamar paènga' bâmbâ orèng. Tèyang kabin nangis, Pak. Adâ' cè' pas nangis. Malem karo molar ghi' buru kan enga' ka almarhum sè seppo ghi' buru. Mon kita bhunten, akabin nangis kèng polana binèna towa. Adâ' co-koco mon samangkèn. Pon, dhâddhi raddhin ta' nèng ghâbây okoran. Pas nomer 4, soghi jhughân ta' nèng ghâbây okoran. Kèng bisa dipèlèyan, anapa? Mon soghi kita bebas. Bukan èngghi. Sultan mah bebas jhân mangkèn. Mon soghi, mangkat hajji. Mangkat pèssèna. Tang ghulâ andi' kanca neng è Jember, ka'dinto. Odâ omor ghi' 35. Pengusaha sukses. Hajji ngantrè abit ghâllu, lebbi 30 taon è compo'. Akhèr hajji angghuy visa furoda. Ca'an, ènto tang ghulâ ta' onèng jhughân. Tanya, "Berapa, Pak Ji? Ongkos naik hajinya berapa?" "Mahal, Bray." "Berapa?" "500 juta." Abbhu, sèttong orèng 500 juta. Bân sè binè' kalè duwâ' samiliar. Yâ, jhâ' rèng soghi, kènto soghi, bebas. Sè duwâ'aghi kaomadan sè duwâ' kènto marè soghi. Amin, Allahumma. Bukan nyaman, ta' osa antrè. Semakin haji, mangkat, anapa? 500 juta. Yâ lolos. Kènto. KUHP. Salah. Bil fulus li kulli syai'in mulus. Nah, kènto. Dhâddhi kalabân pèssè mulus kabbhi. Yâ, kènto. Termasuk pèlèyan jâghi' bupati, mon bânnya' pèssè mulus, insyaallah, yâ. Mon tadâ' pèssè, tadâ' remma, ta' bisa. Tang ghulâ tanya dâ' kadhi masalah sèttong. Kèng ghun mo cè' larang bupati, bârâmpa nèka biayana? Satu kursi 300 juta, cè'. Wuh. Mangkana untuk syarat menjadi bupati, nèka to, kodhu di, napa nyamana? Èosong, ya, nama èosong, èangkut, èosong. Didukung oleh partai yang suaranya sampai sembilan. 9 kalè 300 juta, bârâmpa? Sapa SPD, sanapa? Oh, ma' ghellâ'ân. Sanapa? 270. 270 juta, 2 miliar 700 berarti. Wuh. Kèto ghun ngosong, èsong partai tok, biayana 2 miliar 700. Laèn ghi' kampanyena, kènto. Laèn ghi' du'uman masyarakat, sacem-macem. Pangabi' bârâmpa pèlèyanna. Èngghi kancana kaulâ èbâlâi sèttong lora è Bârâmbringin, orèng kèto mon nyalona, kèto memang perlu kredibilitas. Sih, pas elektabilitas, maksudnya suarana cè' tèngghi. Nomer tello', isi tas. Paling isi tas panjhennengngan. Yâ, sèn-pèssèna rèya la. Isi tas. Mon isi tas korang, ta' bisa. Bâjângaghi 2 miliar 700. Pon, kèto soghi penting jhughân. Oh, penting. Anapa? Untuk perjuangan boleh. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Dhâddhi orèng kèto pokokna jihad kalabân harta pertama, baru jiwanya. Pertama kèto harta. Dhâddhi panjhennengngan mangkèn neng è Gaza, Palestina, èserrang habis-habisan Gaza, èpaancora Palestina bân Israel. Panjhennengngan terros adhâteng Gaza sabhândhâr ongghu. Dâteng ka sè dâteng matè panjhennengngan palèng. Palèng ghun nyongop yâ bom ghentang la. Wè, ta' andi' kemampuan ponapa bânnè tentara. Enjâ' entar Palestina ko' ngèbâ beddhung, arè'. Apa ghun nyongop jendhâr ghentang, bâ. Bâ' èngghi konyol bunuh diri, ta' ollè carètana. Lebih bagus bi amwalikum, kèrèm bantuan. Nah, sakènto. Mè' bâdâ ka'dinto penyaluran bantuan untuk Palestina, panjhennengngan nèka 500.000, niat ghuli jihad, bâghi ka sareng Palestina. Ka'dinto cocok. Mon tang ghulâ ta' andi' pèssè ri'-bâri'ân, langsung lèbât HP, donasi untuk warga Gaza, Palestina. Langsung, minimal 35.000. Yâ, kok tadâ' pèssèna, kana' langsung kèrèm 35.000. Dâpa', pon. Kita nyaman jihad. Kènto para rabu. Pon. Dhâddhi, kèngè'è, nèka niat, oh, napa? Pèlèyan katèghi' buru. Mon niat tello', sèttong ator pèntan Ghustè Allah èpakon, nomer duwâ' lamana Kanjeng Nabi, nomer tello' niat kèng terro andi' pottra sè solihin solihat. Dhâddhi kènga'è sampèyan nèka. Mangkèn pon èpanèka, nèka kodhu dhuli bâdâ ollèna. Mon nyongngo' potonganna tentara, gitu. Coba bisa ghi. Cokoran sesenti setengah. Oh, ta' dâpa' sesenti. Cokoran tentara. Omor saponapa? Oh, 24. Ghi' sakèng sepeda motor, ghi' motor, ghi' Kalowar dâri dealer, gitu. Oh, èngghi kalowar dâri dealer. Kontak starter, odi'. Tek, cek, cenggreng, langsung. Yâ gas berangkat, wo, di dealer. Mendhâng kaulâ ollè di dealer ta' ollè 20 taon, tapè la. Èkontak seter, mel-mel. Jek, jek, jek. Ta' dhuli la. Jek, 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 ta' dhuli. Oh, di jelbet lagi. Oh, bor, bor, bor. Yâ gas matè. Adâ' la. Yâ, jâ' la omor 50 ta' bisa. Kan mèlana orèng anèka ka'dinto segera, segera proses ampon pandi' ana'. Coba almarhum Abuya Mukhtar Bustami, jhâ' sampè' èhan-tahan. Ghânto pon. Ollè tahan jhâ' kamantan, mon la andi' ana' satengnga lusin. Coba almarhum Abah nèka, dhâddhi sampèyan sabellun andi' satengnga lusin, andi' ennem, gas pon. Nah, gas. Bhânten Ghustè Allah Al-Qur'an, "Nisa'ukum hartsul lakum." Rèng binè' bân kabbhi jiyâ padâ bân tegghâl otabâ sabâna bân kabbhi. Ai mazra'atil walad, kennengnganna men ana'. Dhâddhi rèng binè' ka'dinto padâ bân tegghâl. Sabâ. Dâ' remma? Dâ' remma sabâ? Yâ tamen, tamennè. Landhu', ghellu, rao pas ètamen, ètamennè. Kan ghilâ, kan? Kèng ghun ta' padâ. Mon panjhennengngan ètamen, padi, ohong, ètamen, èsèram, odi'. Kèng mon rèng lakè' ètamen, matè. Bhender, ghi? Ètamen, matè. Coba, sobung ramon, coba lagi, tanya'aghi pon. Dhâddhi, begitu ètamen, matè, Bos. Ta' padâ. Bâ, tapè kèng temen tojjhuna. Jhâ' rèng compo' matoro' odi' matèn ghi' mamolè. Ma' la bâdâ bhâi istilah. Matoro' odi' matèn ghi' mamolè. Yâ, ghânto. Wuh, ghâto berrâ'. Jhâ' dâri odi' ka matè. Kan berrâ' ghâto. Berrâ'. Sè ngodi'in polè, jhung berrâ'ân polè, ghâto ghi'. Mangkana orèng menikah ghânto kan ghi' dâ-ngodâ tenagana mompong fit, ghânto para rabu. Mompong seppo dhika jhâ' maksa ènggi. Sè èdâ motor 80, ongghâ ghemètèr, mogok, empon. Mon ongghâ ghemètèr, Vario, Beat, yâ, kessa. Ghellu-ghellu, kan saghânto. Tapè mon seppo-seppo, ngopèna kompoy. Mon ghâto gas bân ta' ponapa. Kèng bâdâ para rabu. Bisa ghi', rèng lakè' ghânto kan ta' padâ bân rèng binè'. Rèng binè' ka'dinto kan bâdâ putusnya, menopause, can rèng dokter. Alias ta' andi' ana'. Tuntas haid sobung ta' andi' ana' pon, secara medis. Mon rèng lakè' lanjut. Ènggi. Lu kabâlâ malè semangat pa'-bapa' rèya. Jhâ' almarhum Abuya Kiai Mukhtar Bustami, kaangghuy orèng sè can ghi' bhuru ampon sepeda towa. Nah, sepeda towa. Yamaha 80, ghânto. Sè nabu servis, sabhârâng kolter, nabu bungkar kabbhi messinna, panjhennengngan ka'dinto, mon ghi' terro bisa'a ngegas, ih, ngegas bhâsa. Ngegas, panjhennengngan ka'dinto mon dugan. Dugan. Tapè nèka bâs dugan. Dugan ka'dinto di tassna ro'-koro' di bâbâna palè' kopèng. Tapè almarhum ghânto. Dugan malolo, aèng sobung. Dugan malolo. Pas èparèngè tellor ajâm. Jhâ' bânnya', tello' pon ta' ponapa. Ghubek. Pas parèng maddhu, 3 sendok, dhâ'âr pas ghânto. Lha ka'dinto pendongkra'an dhâ'âr. Dhâddhi, asalla tenaga lemmes, seger polè, Pak. Nah, ghânto. Can rèng Jhâbâ pas tangè dhâwè. Ta' coma ta' ngartè pancèn dhi rèng Jhâbâ. Ka'dinto jhâmona Kè Kholil As'ad Sokaraja. Nah, èbukka' satèya. Kè Kholil As'ad ka'dinto kan rajin bânnya'. Oh, bâjângaghi, rajin bânnya'. Bârâmpa kalè sè namen ka'dinto. Rajin bânnya', pottrana bânnya'. Mon ta' kowat tok-sotokan kan ta' bisa, Kè. Jhâmona beliau, tellor, dugan, maddhun dâri Yaman. Oh, ka'dinto bârâmpa. Satengnga liter lombok 400.000. Satengnga liter, satengnga liter kan sakonè', 400.000 dhimèn jhâman. Dhi ka'dimma ka'dinto, Man, ka'dinto polè dhâbu paman. Dâri Yaman, yâ. Saponapa sè ka'dinto? 400.000. Iyâ bhender la. Mampu, ka'dinto. Bâ'-abâ'ân ka'dinto. Ka'dinto maddhuna, maddhu dhisa'an, kadhâng ghi' pakanè ghulâ. Ka'dinto. Sè ènom, bânnè sehat, kencing manis, Pak. Bânnè jhân lelot. Iyâ kan, ta' bisa. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto, dugan, tellor, maddhu, ka'dinto. Minimal dugan bân tellor, saèpon, ka'dinto, untuk pendongkrak. Tapè jhâ' ghut-segghut. Ma' saka'dinto, tenagana seppo, ta' bisa. Ta' nèng paksa. Kategun sakejjhâ' coma. Mon ghut-segghut, lakè' jhâmo, lagghu' jhâmo, 2 malem jhâmo, 3 malem jhâmo. Moros, Pak. Iyâ, ka rumah sakit, Pak. Arapa? Nya' ghâllu jhâmo, moros. Iyâ, ongghâ ghi, ongghâ ka rumah sakit. Ento. Tidak bisa, mon ghi. Di panjhennengngan ka'dinto, mon seppo-seppo, dhigghâl pon. Ngopèna kompoy. Mon terro kadhi kamantan sè anyar, panjhennengngan tabâng sowarghâ. Nah, mon è sowarghâ nyar-anyaran malolo, karna omor neng sowarghâ 33, ta' atamba, ta' korang. Kanjeng Nabi adhâbu kèto. Omor neng sowarghâ padâ bân Nabi Isa èangka' ka langngè' 33. Masya Allah, ghânto para rabu. Kèto sè ghâmè', 24, korang, 33 orèng sowarghâ. Ta' korang, ta' atamba. Propan kowat-kowat, ghânto para rabu. Sekali lagi, ayo kita kejar surga, tabâng sowarghâ kalabân ibadah dâ' Ghustè Allah. Amin ya rabbal alamin. Pon sakèto mator, ampon, bhunten, sè kaulâ ta' arasan kèng jhât, anu, ampon sensor kèto, ampon, anu. Sensor ampon, ampon ponapa, ampon odi' sensor kèto. Nabu esse ampon. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.